isama. Game na. Ito, nakikita nyo ba to? Ace. Na diamond. Papalutangin ko to. Manood kayo. Ito lang manood dito. Tama na, tulig. Tapos na po. Ito naman. Nakikita nyo ba to? Huwag mo na ganyan-ganyanin. Papalutangin ko na to. Galing nung kay John. Oo. Knock na. Yan. Tapusin mo na. The end. Think.